Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semuanya yang dirahmati Allah. Saya akan sharing yaitu tips bagi Anda yang punya keluhan batuk-batuk, tenggorokan kering, batuk-batuk. Banyak ya, dari anak-anak sampai dewasa, sampai orang tua ada batuk, bahkan ada yang menaun, batuk menaun. Itu kuncinya apa? Batuk itu kuncinya yaitu gatal di tenggorokan. Yaitu ada tips dari saya sendiri, yaitu ketika panjenengan ada keluhan batuk, ada tenggorokan kering, suara serak. Yang pertama Anda cari yaitu jeruk nipis. Jeruk nipis 3 biji umpamanya. Lepas itu jeruk nipis yang masih bulat itu direbus. Direbus sampai mendidih. Ketika sudah direbus sampai mendidih, baru diangkat, dipotong, yaitu diperas airnya. Diperas airnya, disaring biar bijinya nggak ikut. Lepas itu ukuran air jeruk nipis itu sama dengan madu. Jadi ini itu hanya madu dan jeruk nipis. Yaitu madu dan jeruk nipis dikodek ukurannya 50-50%. Jadi ini sama kandungannya. Ketika nanti jenengan biasanya batuk itu mau tidur atau bangun tidur, itu jenengan siapkan di sebelahnya. Ketika panjenengan batuk langsung 3 sendok makan. Nanti batuk lagi 3 sendok makan, nggak usah pakai aturan. Selagi batuk bangun pakai sendok makan. Ketika airnya dingin, jenengan bisa pakai mangkok, kasih air panas, gelasnya ditaruh di mangkoknya. Ya, jadinya ketika minum kondisinya hangat, ini di sini yang gatal itu langsung plong ya, dan insya Allah batuknya sembuh bismillah dengan izin Allah. Semoga bermanfaat. Dari saya Supian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.